Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini kita akan lihat cara buka ataupun cara bongkar laptop HP ProBook Core i7 Gen 8. Ini dia HP ProBook berapa ini? 640 G4 nih ya. Oke. Langkah pertama tentu seperti biasa kita buka baut ini. Ini. Ini untuk spek laptop ini Core i7 Gen 8 udah pasti. Kemudian SSD nya ini udah di-upgrade ke SSD 512. Kemudian RAM nya DDR4 16 GB. Oke, mana lagi? Oke, jadi di sini dia ada baut lagi, model bautnya pakai model ini HP memang. Gitu. Oke, ini pakai ini dia ya. Buka. Oke. Langsung ya. Baut yang ini ternyata memang nggak harus dibuka dari dari casing, tapi dia ini memang bautnya sudah di dalam. Ini RAM sudah di upgrade 88 ya, 88 16. Ini SSD SATA. Kemudian ini ada SSD NVMe, harusnya di upgrade-nya di sini dia. Tapi ini enggak di upgrade yang di sini. Coba kita tes. NVMe ini ya, 512. Kalau kita masukkan apakah cocok? Ini cocok ya. Cocok ini. Jadi ini disuruh user tambah ini lagi SSD 512 NVMe. Ini kita cari dulu baut yang cocok untuk ini. Ini apa ini? Oke, ini sudah kita temukan bautnya sini. Oke. Nah, ini dia. Ini untuk baterainya, dia kodenya CD03XL. Seperti ini bentuknya. Dia langsung konektornya ke mainboard. Ini SSD SATA. Ini NVMe. Kemudian RAM 2. Kemudian ini kipasnya model seperti ini. Oke, coba sekarang kita tes install ya. Oke, coba kita install ulang ya. Kita masukkan flash. Kita hidupkan. Untuk
HP biasa kita tekan F9 atau S10 ataupun Escape juga boleh dia ya. Oke, ya entering setup menu. Oke, lagi hujan di luar. Kemudian untuk di sini ada pilihan lagi untuk boot menu, berarti boot menu F9, kita tekan F9. Kemudian kita pilih yang SanDisk ini ya, SanDisk. Oke, seperti biasa Indonesia. Next, install now. Oke, setuju. Next, custom. Nah, ini dia masih belum terbagi ya. Ini SSD VC Pro 500 GB NVMe. Ini kita bagi dua saja, karena ini mau pakai aplikasi yang berat-berat, jadi ini kita bagi langsung jadi 250 GB ya, 255 GB. Kemudian offline, kita tunggu sebentar. Ini 255.500 ini dia. Oke, jadi kelebihan 0 ternyata. Oke, aduh tanggung juga nih ya. Oke, kita next langsung ya. Nah, seperti ini dia ya. Jadi untuk cara install ulang lengkap ada di video kami sebelumnya ya. Ini hanya sekilas saja. Nanti install aplikasi dan lainnya ada juga di video kami sebelumnya. Ini hanya sekilas saja kita perlihatkan saat install ulang. Nanti akan kita video ulang saat sudah masuk ke Windows. Nah, ini dia sudah tampil ke desktop. Tidak lama emang dia proses installnya, sekitar nggak lebih dari 20 menit. Kalau pakai SD emang cepat ya. Oke, tema kita tampilkan disk PC dan apa namanya itu kontrol panel ke desktop. Play, oke, ini udah tampil ke depan. Ini kita keluarkan dulu flash disk Windowsnya, eject, biar nanti partisi satu lagi bisa kita tampilkan ke depan ya. Untuk cara menampilkan partisi yang hilang ini ke sini, ke depan ini, kita klik di disk PC, kemudian manage, kemudian disk management. Nah, ini dia satu. Ini sih udah tampil, yang ini satu lagi belum. Kita klik kanan di sini, kita change, kemudian add, kemudian ini sudah tampil di langsung. Tapi kalau tidak kita cabut flash disk tadi, ini akan jadi E dia. Ini oke terus. Oke, udah. Nah, ini udah tampil ke depan. Kita format dulu, format disk. Ini boleh kita namai, boleh tidak ya. Kita namai aja data. Oke, start. Oke. Oke, sudah nih ya. Nah, ini sudah siap install ulang Windows.
Nah, mungkin cukup sekian video kali ini, cara bongkar cover belakang dan tambah SSD NVMe seperti ini, NVMe 512 GB, dan juga cara install Windowsnya ya. Terima kasih sudah menonton. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa di like, komen, dan tentunya di subscribe channel ini agar kami semangat terus dalam membuat video yang bermanfaat lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini dia setelah selesai kita install semuanya ya.